Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Non itum dolo ke dak Rasinja Aklam Lammet Amei along si do. Pini ke dak si paklang ni Lammet Amei along. Oh. Neke ex ko. Guys, vangbom vangbom pu jo. Puthek tong cholong lo. Tong lo, Thongnang best student. Music man, Thongnang best student. Ne graduate lo. Wow. Thongnang best graduate lo dei. Roll number kan la? Ha? Roll number kan la? 449. Dini dola. Dola, tata. Oh, nang ke. Ne khas dos lo lagi. Ya. Hi. Hi, hi, hi. Are you ready, guys? So guys, dak abang ke ajo lote langmevek pu jo. Non anerlo ke thangta langdang nanglo, ajo te langmevek pu. Jo. Dak ke selfie point lo. Laso Thengpi-arong langmevek pu ajo lote. Oh. Non latum abang dak photo chiklik bom lo. Di ni single di ni dari. Double na di. Couple. Dak ke inut nangpo ke. Minder abang ke. Photo thai sik pik lo lagi. Photo thai abang lagi. Sik pik sik pik lo kani abang ta. Nong la dam thai di lagi. Chiklik le photo. Click lang nang la. Yo. Minder. Oh, ne do yo ke rohi tong lo. Maru hi pas kor ching om mai. Hi guys. Ke ad location abang ke. Yo. Langmevek. Sese kan nang na ya. Yo. Oh, arje mevek ekdom real ateng ya. Ya. Yo. Kachai pilo dei lake. Langmevek di. Nang angchun no. Lake jo. Hi. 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 So guys, nang ke parlo lutpo, pu pen, pu pen lutpo. Pu pen ho. Hello guys, yo. Aja setumi Lammet Amei nanglidun rok lo. Lake songsa arjek menai bang. Anke lata yo arjek menai bang lo. Oke. Pun jingki bom. Lata inut lo arjek menai. Lata lo, lata lo. Yo. Karbi Lammet Amei. Nelitum ta Karbi Lammet Amei along do. Do. Yo. Yo. Lo. Tebok het si do dun lagi. Ya, adung adung lidun, adung het mat sop sop. Juidun rai tilo. Arni sopek lasi nangpaklang elo. Tarklim. Chemang ra re dei. Minder, chora re. Chemang lok lo. Chitu ta rino, cholo. Chong. Phin ra rino. La phin ho. Oh, kuman. Nahon pachuri. Kemor khon nai bang lo, lo pa chu bang lo. Kiting nang lo pa. Ha. Ni lo, oh, dak ta wan nang cheng nai ke. Mor kho, mor kho ke dak pai kini na. 2 million likes चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झेला मैं कभी नहीं हूंगा अपनी पूरी जिंदगी में, जितना इसमें झेला हूं। मुझे चाहिए ही चाहिए। तो लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।